Hoş geldiniz saygılı dostlar. Bilmeyenler için ben Nazlı. Bugün ben pişireceğim mercimek şorbasını. Mercimek şorbası için bizge gerek mercimek, soğan, tuz, un, bir balaban kaşık ya da iki balaban kaşık, yağ ve şengen yağ. Başlаймыз. Баштан біз яғы қоямыз, сон шенген яғы. Бірінші шенген. Сон еще қызарта жақ соғаны. Біз башлаймыз. Яғы қоямыз, сон ішіне қоямыз соғаны. Енді оны құямыз, соң қарыстырайын. Шын біз мерджемек құяйық. Енді ішіне мерджемек құяйын. Мекімізі тікірін қызартамыз, сон үсе су қоячамыз ішіне. Балачықлар, мекіміз әнді азы, әнді ішіне су қоячамыз. Енді ішіне тұз қосамыз. Жақсы қарыстырамыз. Игрым дахадам кешеде, беш варбамыз азыр! Енді мерджемек шорбамыз азы, шын біз оны миксерінен қарыштырайдамыз. Мәржемек шырбамыз әнді азы, шын мәстейін тек әрінге шылбек қаймаға.
ուզում բաշխլա, ամամիա բաշտարսիում բրխաշխ բախմաղա, աշա բախմաղա։ Ходим с лайки в узге, видео с вызовом канал Мозга. Ставьте!